coche Washington. Thank you.
Victoria Xayacatl, Señor de Iztapalapa, tú serás nuestro nuevo sol, tú serás nuestro padre y madre. Oh gran Señor, te ofrecemos aquí la gran corona de Tenochtitlan. Acéptala con humildad. No me siento digno de tomarla. No sé si soy el que pueda hacerlo. Sin embargo, nuestro pueblo sufre, nuestro pueblo llora. Amparador, un nuevo día ha salido, el sol se ha levantado de nuevo, este imperio no morirá, no hemos quedado huérfanos. Señor grande, le has dado la corona, le has dado tu señorío, dale la sabiduría y dale la fuerza para poder reinar. Ha llegado el momento de que retomemos nuestra dignidad como mexicas tenochcas y pongamos un freno y un límite a la amenaza de aquellos hombres de lejanas tierras y sus aliados los tlaxcaltecas. ¡Mexicanos! Hemos estado separados entre nosotros en una lucha entre las casas gobernantes. No nos hemos dado cuenta que nuestros enemigos están fuera de nosotros. Es momento de que todos estemos unidos en una sola y grande visión, que es defender el legado de nuestros ancestros, el legado de señores como Itzcóatl, que fue el primero en liberarnos, o el gran primer Moctezuma, que fue el que nos legó un gran imperio. ¡Mexicanos! ¡Únanse a mí! ¡Unámonos todos! Como las plumas del águila, como los pelos del tigre, vamos a acabar con ellos. Vamos a traer la paz a nuestras tierras y a nuestras casas. ¿Están conmigo? ¡Por la gloria de Huitzilopochtli! ¡Por la gloria de Huitzilopochtli! ¡Para tu Tlachinoli! ¡Para tu Tlachinoli! ¡Muerte al filo de la obsidiana! ¡Muerte al filo de la obsidiana!